Bukti pengiriman paket ke Jombang, nomor resinya ini. Ada 4 item belanjanya, termasuk kit. Nah, yang kita cek QC ulang, kita cek kembali adalah kit. Yang lainnya mah aman ya, karena produk-produk mentah, produk bahan. Kalau kit kan ini memang harus dites kembali, jadi sebelum dikirim kita cek ulang agar tidak terjadi retur. Kondisi barang baru ya, bukan barang bekas. Kita cek 8 pin 2 piece, kita cek dulu. Untuk matiin HF ada di pin 3. Oke, 1 oke. Oke, mantap bosku. Kita packing dulu tanpa jeda. Videonya asli ya. Ini cuma buat bukti, bos. Bukti pengiriman, bukti kondisi barang oke. Kalau ada label di atas stiker berarti sudah aman. Ini 2 piece IC-nya, kemudian sama tombol-tombolnya. Videonya tanpa jeda ya. Kita packing. Ada sikring, order sikring juga dia. Sikring terbawah 1 ya. Sikring. Oke, kita packing dulu guys. Oke. Mantap bosku. Nomor resinya masih yang tadi ya. Oke, ditunggu bosku barangnya. Terima kasih.